Kardom Nili Hill Science Karbi ang long tantang pideng mirong hangpi tangti non birta ang ton pen arjupan iksinan. Lakhain Koira Phomate Nili Block ke Parlo Local MAC Pavitra Rongpia Constituency Arlo PWD Tower Kacheleng ke Pangkhria Jok Radatum Kisungnang Athe PWD Saikhia Sitame Kacheleng ke Pangkhria Jok Tower Ajo Inghan Lapen Langbi Paman Ed Lasi Prabjin Pen ke Rap Kilong Jiaphan Hiri Rongga Garu Mira Beheti Aradatum Local MAC Mate Pavitra Rongpia Phan ke Rap Kachohang Lamthek Lardak Pen Kachuningri Pedopon Daithor Pen Amu Singti Report Hillstem Karbi Anglong. Bukajan ahawar api ong COVID-19 na kiso nang kibat bomajok containment zone bipon nang koklo. Bukajan town ke parlo along longpho containment zone bipon lo lason se silunijan bazar area malom khatkhati lahorijan pangrumpet pen long nerkep adim along containment zone bipon lo hithi kulat pusitame inkir et gari motor sitame cheleng ponpe containment zone a area ke parlo anke. Pinya birta lapuan si kang ton pon iglo domi thakmi.